Аккорды получается у нас G аккорд пуктӥськоды. Дэбес ёросысь Зар-Медло школаысь Максим Протопопов витетӥ классысен гитараен шудэ ини. Нош туэ берпуметӥ дышетскон араз нырысьсэ кияз кутӥз электрогитара. Мылкыдыз лэптэмын. Лично мон туж ум витӥ. Малы? Малы ке шуоно, туж ум кутылэм потэ ни вал кыӵе ке мукет гитараез, не сыӵе акустическая, классическая. Мон малпасько, гитара котьку адямилы кулэ луоз, со душа компании, ӟуч сямен вераса. Соин ик кинлэн мылкыдыз вань, ӧвӧл сое кельтоно, ӧвӧл вунэтоно, гитараен шудоно. Так, дальше. Соль идёт. Дальше идёт. Эшшо одӥгез крезьгуро выль тӥрлык — синтезатор. Таин но пиналъёс мылысь-кыдысь шудыны дышетско. Со сяна, Зар-Медло школа крезьгуро аппаратураен но узырмиз. Со колонкаос, микшер, микрофонъёс, озьы ик проектор но басьтӥзы. Выль крезьгуро инструментъёсын узырмыны школалэн кемалась малпанэз вал. Быдэстыны луиз волонтёръёслы сӥзем вожвылъяськонын грантэз вормыса. Азинтыны со именно волонтёры культура направлениез. И милям как раз вань фундаментмы, Иван Алексеевич Жуйков, кудӥз дышетэ пиналъёсты кырӟан но, инструментъёсын но шудыны. Таӵе группаен можно, та вот та милям группамы ваньзы волонтёръёс. Онлайн-концертъёс но пуктылыны, кыӵе ке благотворительный концертъёс, может, даже милемыз чертылозы пӧртэм мероприятиосы, пыриськыломы. Табере крезьгуръя урокъёссы но тунсыкогес ортчыло, шуэ дышетӥсьсы Иван Жуйков. Озьы кружокъёсаз но ветлыны мылкыд карисьёс йылӥзы. Нуисько кружок. Кык пол арняз соос ветло дорам, кинъёс гожтӥськемын, соосын ужаськом. Кудъёсыз шудо, кудъёсыз кырӟало. Гитаристъёсы мынам кемалась шудо ни ке, соослы секыт сокем ӧвӧл, тань синтезаторен кӧня ке секытгес на. Малы ке шуоно, та нырысетӥ татчы ваемын, азьло ӧй вал, азьло шудылымтэ, и секытгес синтезаторен всё равно. Зар-Медло школаын куинетӥ арзэ волонтёръёслэн отрядзы ужа, пиналъёс пӧртэм уж нуо. Нош табере соос та инструментъёсын рос-прос дышетскыса онлайн-концертъёс радъялозы. Пиналъёс татын быгатонлыкоесь, усто кырӟало, асьсэос ик крезьгур но гожъяло, кылбурало. Малпаназы дышетӥсьёслэн барабанъёс но басьтыны, бӧрысь удмурт рок-группа кылдытыны. Анастасия Пушкина, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».